Astles yn lledu'r chwarae yn letraws i Baker. Thynnu nôl i Chislovic. Mlaen wedyn i Baker. Mae yn y cwrt cosbi. Mae'n thynnu nôl i Clark ar ergyd. A syth at y golwr Mike Jones drwy glwstwr y chwaraewyr yr athi. Mlaen i lwybr Brobl. Yn tu cefn i Tane. Groesiad dyn ni'n ddim tuag at y postyn pellach lle mae Baker yn dod i mewn. Baker ar ergyd ar beidiad ar y postyn agosa gan Mike Jones. Ergyd rymus gan Baker. Mariet torri ar draws Ajiman groesiad tuag at McManus, y dyrniad allan. Jordan Williams o fynd y gam sefyll. McManus o'r symudiad gwreiddiol yn cam sefyll. Edge. Mae'n chwilio am Thomas. Astles. O, a Jiman. Mae'n bas. Mor ora yma. Roberts wedi'r camgymeriad. Ond mae'n gwneud i fyny. A gyda'r bediad wych i nadu Liam Thomas o'i dyrwydd o'n cefn ar y blaen. Bale yn disgyn i brobl. Oedd o'n hanner meddwl ar gydio fanna. Thynnu nôl i McManus. McManus yn chyrmanu hi! Ond mae'n bell o'r nod. Mi oedd Jones yn poeni. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Marriott yn cic gornel arall i'r Seintiau. Teg at y postyn pella, tro yma, teg at Astles, y bened ar draws y gol. Trislovic, mae'n disgyn i brobl o'r bediad o didog gan Mike Jones. Thomas yn rhaid Astles dan bwysau. Mariet yn torri mewn ar draws y cae. Allan â hi i Brobl. Brobl. Ceisio mynd i Beitin. Groesiad i mewn tuag at McManus ar bol beniad. Pw arall. Yr Seintiau Newydd ar y blaen. Oedd y gyflymder yn y groesiad gan Brobl. Dim ond cael ei gorin iddi oedd angen ar McManus. Unfed gol ar hugian o'r tymor i'r ymosodwr. Evans, mae'r gic gornel tuag at y gol. Mae'n dod mewn mewn ar y postyn pella. Mi darodd i'r postyn a mae Iwan Evans wedi unioni'r sgôr. Oedd yr amser sy'n cael ei ganiatáu ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Ei gol gyntaf o yn uwch gynghrair Cymru. Chwip o gic gornel, twyllo pawb. Mewn â hi oddi ar y postyn. Mariet a Brobl yn sefyll dros y gic rydd. Mariet yn gadael i, i Brobl sy'n chwipio mewn tuag at y post yn agosa a McManus ydy Bale di croesi'r llinell na di ddim yn y gyfle i Astles. Mae'n cael ei chlirio Chisholm oddi ar y llinell gan Ajimang. A wedyn Evans allan â hi, McManus yn coelio bod honna heb groesi'r llinell. Mariet. Mae Brobl o'i flaen, derbyn y bêl dan bwysau gan Flint, y groesiad dod i mewn tuag at Hudson, mae'n disgyn i Jordan Williams, Williams ar ergyd! Yn rhoi'r Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen, degfed gol o'r tymor i Williams, ac oedd hi'n dod, rhaid deud, derwydd o'n cefn un, y Seintiau Newydd dwy. Marietta Brobl yn sefyll dros di Brobl Chrymanu tuag at Hudson ar y post un pella. A mae Blaine Hudson wedi ymestyn mantais y Seintiau Newydd. Mae rhaid deud mae'r ansawdd Brobl drwy gydol y nos di bod yn odidog. Yr cawr o'r cefn Blaine Hudson yn sgorio ei bumed gol o'r tymor. 5 munud o'r 90 yn weddill. Brobl yn ei chodi hi i gornel ycha'r hwy, dim gobaith i Jones y golwr haeddiannol i chwaraewr ganol cae y Seintiau Newydd. Edge, o'n hwyr ar Ben Clark. A Charlie Edge di gweld un cerdyn melyn. A mae'n mynd i gael un arall. Mae gyda 3 munud o'r 90 yn weddill. Mae Derwyddon cefn i lawr i ddeg dyn.